Rongmecho along inut kethitang arpum kelongpon. Karbi Lo Charli Asong KSA pen plastic kevarhok cho aputhak cheroktok asai kedengpon. Rongbonghat along kulat kachobi arat atum kaningripon. Karbi Lo Charli Asong Jengkha Head Branch pen puthot Kandong arong along kahumridam. Aphrangsi birta kelang arat do-an aphan kardom pajirlo, kardom. Non Karbi Longri Abirta along pen Ojang Terangpi, non birta angton pen arjupon sinang. Lakha sirkep Amreng constituency, Jirikindeng pen chekoinot Jiri Laskar mate Rongmecho along pini Arui niphai 17 arni, Mandu along inut kethitang arpum kelongpon. Kethilot abangphu lake ladak Rongmecho amekar Sovi Sotong pusi pangthekpon. Sovi Sotong alangli inut sai katiki kachepadukvik abangphu. Lapen atumi Arui niphai 16 arni, ardi kangsam porphai 2 apor malom, rit chelang damrailang pu pen hem nangcheleledet. Lapen hem nangkacheleledet ajok asopo akibi abang rit an paledunsi apo kethitang arpum chethekdam longlo. Lapen asopo abang apai a-ik atum aphan chehangsi rong asor atum penpen Jirikindeng Police atum aphan birta pisi Jirikindeng Police OC Longki Teron atum adim aklong an paledunsi kethitang arpum cheparidengponlo. Koson pen tong apran kedamjuilo ne, laso aputhak police atum pen saidengponbomlo. আমাৰতো যোৱাকালিতো চব আমাৰ লগত ঘৰত থাকিছে। পৰহি দিনটো কিবা ইয়াতে আধা লগাই আছে আমি দুজন। মই আৰু বাবা আৰু একজন কাৰ্বি আছে ইয়াতে আধা লগাই আছে যে। আৰু দেউতাটো ৰাতি ইয়াতে থাকে না? নহয়, নহয়। ৰাতিটো নাথাকে আৰু ইয়াতে। যোৱাকালি ৰাতিপুৱা আহিছে? অ। আৰু মৰাটো কেইটা সময় মৰিছে? মৰা সময়তো কিবা 2 বাজিমান এনেকা আছে নেকি? যোৱাকালি, অ, এইটো দেওবাৰ দিন। যোৱাকালিতো বৰষুণ গিৰি আছে যে। এইটো। Hithi kulat kedam pen, lang abong pen chenglok ason ason plastic kevarhok cho pen longle aphan thedung akenohok lapen kasa-ur do. Laso aputhak pini Arui niphai 16 arni Karbi Lo Charli Asong KSA, Nihang Rong-ithe aro atum pen rong atovar malom plastic kevarhok cho aputhak cheroktok asai kedengpon. Prekjam adim kevarvedetji aphan pura KSA atum pen kevartang a-plastic pangrumsi dustbin chelamsi nini angbong padopon. Lapen rong arat atum aphan anta elongvet adim kevarvetji aphan than paripon. Nelitum ladak Nihang Rong-ithe KSA branch hoi pen keter apot kevarpon pini nelitum patir piponlo. Lasi puthot nelitum lake terpo varde pen tame plastic free pen, plastic pen dustbin bonai ponpo. Athe plastic ke ingjir un-e, labangso a-plastic pensi plastic awareness mate dustbin aketer kevar adim pu nelitum plastic abong akahaino keban pen waste bottle pen nelitum labangso a-dustbin nelitum donate lo. Lasi kadokave tame ilitum environment kemesen nangji pulote ilitum plastic amokha abang kevar jamje pen ji aphansi puthot nelitum pachini ponlo. Pirthe angkangpi along corona keso avur pu pen ajok hithi kulat porphai 11 apor pen kangkir kapadokok ajok kulat ahormu hortar chojor cholang anta kasiksak thetanlo. Kangkir padode aphrang ke chojor cholang choklem chodam ta mesen. Non ke aphrang ason thakthak kasiksak dokoklo pusi pherangke athengno ningjepon. Lasi sorkar atum aphan kulat kangpu apor pading muchot asonte mesenji puta chojor cholang arat atum pen kachoningripon. Hanboka pen pherangke Robinson Killing, Karbi Longri Abirta along birta nangpale. Ni, Nijang Karbi Anglong District, lakha throksi, Kopili Constituency angkang, Karbi Lo Charli Asong KSA Jengkha Head Branch pen patirpiponsi, puthot Kandong arong aklimsomar atum aphan angtan kebidam pen hem pachele-et pen, laso ahavar mo ephrang kevangjilang arni klimsomar atum aphan angtan kebidamdedetji aphan pura Kandong Ingti arong atum aphan than paredamthu. Bangso angtan kebidun klimsomar aphan KSA Jengkha Head Branch pen Kandong Ingti arong aklimsomar kevan lake bang 18. Klimsomar atum methang methang hem pachelepetlo. Laso kapatirpipon along lake KSA Jengkha Head Branch pen maiphu Rukasen Tisso, kongchunbang Waisong Terang, songklem rapet ari asangho atum pensi patirpipon. Jengkha pen pherangke Babu Teron, Karbi Longri Abirta along birta nangpale. Hem parents pen kopilo chingki ke nangtum? Parents-ৰ লগত কি কথা পাতি আছে, মানে কেনেকে কথা পাতি আছে, মানে? ভালে। ভালে নহয়, সেই মানে ইয়াৰ যোনটো তোৰ ফাদাৰ পৰা। মা দেউতাই ন, কি কৈ আছে তাত মানে? যাব বুলি কৈছে নে, না থাকিবৰ কাৰণে কৈছে ঘৰত? যাব দিছে। যাব দিছে নেকি? অ। আৰু nangtum abangke, niso atum ke? Nangtum ke he? Damdelo. Pini abirta la-ansi kangton cholo, kadokave aphanta kardom.